أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Irkoy kaŋ a hino da a gaabo ra, a ye ka kande iri, iri wane waazo boŋ, kaŋ alsilaamey ga doona ga te hunkuna cine kulu jingarayo ra. Alsilaamataray jiiro handu guwanta, kaŋ ga ci bine kuna hando, a cine 27, Annabi hijira ka fun Makka ga koy Madina gonda jiiri 1434. Nangu kaŋ, insha Allah, iri wane mawdu'o, nga ga ci, kayfa hatadaytu ila sunna. Mate no ay te ka kanda ka koy sunna ga? Ay bumbo, mate no ay te ka kanda ka koy sunna ga? Zama iri goro torikatu Tijjaniya ra, Tijjaniyey fonda, a ra no iri goro, zama iri wo kaŋ iri tun, iri si bay hay fo kulu kala day Tijjaniya. Nga se a ra no iri tun, kokor banda, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri kanda, iri fatta a ra, iri ka hay kulu no iri si yadda nda kala day Annabi sunna. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri gaakasinay sunna ganayaŋ boŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri duumandi mo a boŋ. Iri day, insha Allah, iri fun caw. Iri alfaga kaŋ n'iri cawandi, iri kwaara boro no, iri si ne kala a se Alfa Shu'aib. Nga no n'iri cawandi Alkur'an. Mate no cawando ga te nd'a? A ga iri sambu waati kaŋ kaydiya bisa, a m'iri sambu ka kande iri Ɲamay, iri ma jaw Ɲamay. Waati kaŋ kaydiya ye ka to, iri ma ye hu, iri ma koy far. Waati din da far mo ban, iri ma ye ka ka Ɲamay koyne. Yaadin, yaadin no iri te kala iri na Alkur'an zumandi a do. To, wo-din yaŋ ra, ba ni bangu jiiri fo, i ne sooje yaŋ nga nda alfaga yaŋ yanje, i na sooje 10 cine wi i ra. To, wo kaŋ ka kawya ra, i ne soojey din izaaleyze yaŋ no. Sanda izaaleyze yaŋ kaŋ i wi. Sanda nga nda izaaleyze yaŋ no yanje, izaaleyzey n'i wi. Wo-din naŋ, zama kwaara fo go no kaŋ si moori iri kaŋ a gonda sooje fo kaŋ bu wo-din ra. Kwaara i si ne kala a se Hayni si mooru. To, no-din gonda sooje fo kaŋ bu soojey buuyaŋo din ra. Wo-din se iri salle ka hamburu izaaleyze iri biney ra gumo. Da koyne, no-din borey kaŋ yaŋ ga bay Ɲamay, yaŋ kaŋ yaŋ ga naarimey bay, i kulu i go ga cabe kaŋ alfaga kaŋ se i ga ne Yunusa Dumbayi din. Yunusa Dumbayi, a manti kala izaaleyze no. To, kaŋ izaaleyzey di a ga ba ka fatta ngey ra, i di a ga ba ka izaaletara naŋ ka te Tijjaniya, nga sabbay se no i n'a wi. Wo-din no i go ga di ka ci kawyey ra. Wo-din mo ye k'iri hamburandi koyne. Ka lambandi ifo ga, ka lambandi kaŋ i ga ne Izala ize wo, a ga nga ɲa bana wa, sanda a ga haw day kaŋ a ga waayi, a ma ne nga naanandiyaŋo no-ya, a ga farkay day a se, a ma ne nga hampayaŋo no-ya, a ga zaarayaŋ day a se, a ma ne nga hampayaŋ zaaray no-ya. Koyne, da Izala ize bu, za i na fiji, ba boro bare ka ye ka ka fansi, hansi no a ga te, wala a ma te farkay. Koyne mo i ga ne, Izala ize yaŋ go no kaŋ yaŋ baabey bu, baabey wandey n'i hiiji. Ne a day, iri kawyey ra, sanney wo kulu go no kaŋ ga naŋ Izala ize wo boro sinda a se muraadu. Amma iri si hay kulu bay, ay wo bumbo, ay si hay kulu bay Izala ize ra, ay mana bay ka di Izala ize. To, iri ga koy Ɲamay, iri ga te saafoyaŋ hande hinza, saafoyaŋ hande taaci. Amma guna Izala izey, iri go ga di i jingarayey, iri si n'i fayanka ka Tijaaniyey ra. Da iri di jingaray mo kaŋ i ne Izala ize wane no, iri si laasaabu hala caayaŋo ra, i go ga Irkoy Diya maa ci, wala i si ga Irkoy Diya maa ci. Amma iri ga ne day Izala ize wo no nga si yadda nda Irkoy Diya, Izala ize da a ga salaŋ a si Irkoy Diya maa ci. Wo day no, da boro di a hinne ni ga feeri no. Amma da a go ga sarga, boro ga sarga taabo. Amma ni si ba laasaabu i ma ne ni ma te Izala ize. Kala a to nangu kaŋ iri te lokaci kaŋ da day i ne boro ga kokor ka te Izala ize, wallahi boro ga ŋwaaray Irkoy ma ni wi, hala ba boro ga to lokaco din. To, yaadin, waato kaŋ iri caw ka ban Alkur'aan, sohõ iri sintin alfaga zeena din do, Alfa Shu'ayb, Irkoy subhanahu wa taala ma albarka daŋ alomaro ra. Iri sintin iri ga caw a do Kawaayid da Lakhdari da Ishmawi, wo yaŋ no iri sintin iri go ga caw a do. Da tira din kaŋ se i ga ne Zabura. Da Halli, tira kaŋ se i ga ne Halli, Usman Dan Fodiyo wane tira din. To, iri go wo-din boŋ, amma waato kaŋ iri du iri boŋ banditaray, musique gaani, haray karyaŋ wo, i kulu no iri ga te, amma boro si bay ka di boro kaŋ ga ni yaamar ka ne, wo-ne mana hagu alfaga ga. Boro si bay ka di boro kaŋ ga ne ni te boro laalo. Hay kulu kaŋ boro go ga te. Wala kayta wo, kaŋ i ga ne boro ga haŋ kaŋ ga naŋ wandiyey ma ba boro, iri haŋ, iri hantum kala iri di boŋ di iri haŋ. Da wallahu ya'simuka minan nas. Nga nda innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da Ayatul Kursi, da kul a'uzey din. Ni di, da wa in yakadu alladhina kafaru liyudlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. I ne wo-din wo care kaw safan no. To, wo yaŋ ra day no iri go borey ra ga damfara. Boro kaŋ iri sinda baani boro ma hantum a se. Kawai. Da bora koddora ka ka te baani, i ma ne boro kambe ga kaanu. Wo ra day no kawya ra, boro si jaŋ 20, zama saafan 20 day no i ga boro no boro ma hantum i se. 20, 40. Da cabay no te, borey ma ka ka gullu, boro kulu kaŋ na Alkuraani caw ka ka nga ba guna. Boro kulu ga boŋ gaayi, nga si yadda i ma wa ka di ka nga naŋ, zama nga mo alfaga no. Da hiijay te, alfagey nooro go no, boro kulu ka ka mo dor, ka ne i ma nga no. Da buuyaŋ te, buuyaŋ faatiyey din, ngey mo hala a ka sohõ alfagey ga ye ka guna i ma ngey no. Wo-din ra day no, alfagey muraadey go ga feeri. Amma hay kulu no si no kaŋ iri ga ba ka to walitaray, i ma ne boro wali no. Nga se da boro na sanni ci par hasard ya-cine, no a ka ka te cimi. Sohõ boro ga ne, hey, walitaray no wo-din. Kala a to nangu kaŋ Zabura yaŋ din, da Ta'limul Muta'allim, ta'lim, sanda tira din kaŋ ga boro cawandi mate kaŋ boro ga bayray ceeci nd'a. I kulu ga cabe sanda boro ma si ŋwa gumo, ni ma si ni gunda kungandi. Wo-din se boro ga ni boŋ harandi, ni si ŋwa ka kungu. Ba ŋwaaro kaan ni se, ni si ŋwa ka kungu. Walitaray ceeciyaŋ se. Wala sanda boro go ga goro day, hay fo ma fun beene ka kaŋ ganda. Sanda yooji fo ma te ni jarga day kaŋ ni si ga di bora ra. Kulu ni ga ne ya jinney no me, walitara no. Sannan boro ga laasaabu ni fundo ra kaŋ maana ni ga ba ni ma te wali. Alhaalo ra iri goro kala alfaga fo ka heemar waate iri kwaara ra kaŋ se i ga ne Sheikh Khalid, a manti kala Looga laabu boro no. Looga kwaara kaŋ se i ne Gaabi Kan din boro no. Koobi Gaabi Kan. A ka no-din, a waazu borey se, waazo ra day ga cabe alfaga no. Ay wo alfagatara kaan ay se. Saadin cine mo, ay go ga laasaabu ay fundo ra, ay ma naaru, ay ma koy ga bayray ceeci. Ba day nangu kaŋ iri kwaara boro kulu mana bay ga koy no, ay wo ay ma koy ay ma bayray ceeci no-din. To, kala wo-din ra no, kala a ka no-din, a waazu, ay di a bayra alhaalo, kulu ay ne a se, ay ga ba no, waati kaŋ a koy hu, d'ay soola, kulu ay ga koy a kwaara ga caw a do. A ne ay ma ka, labas. Sohõ a bisa, waati kaŋ iri na sooley te ga ban, ay tun, ay go ga naaru koy a kwaara. To, kwaara fo go no kaŋ se i ga ne Bacir Tombo. To, kwaara din ra gonda boro fo kaŋ hawayze no a ga te iri se. To, a manti kala ziima no. To, ni bay, huyaŋ alfagey din, nga nda ziimey wo sinda i bataray beeri fo bo. I sinda i bataray beeri fo. Zama ni bay, boro ga faham no da addiina jina. Waati din no ni ma bay ziima wo alhaalo, da ziima mate kaŋ ni ga te ga mu'amala nd'a. Ala ayyati hal, waati kulu kaŋ ay ga koy, kulu a kwaara ay ga zumbu ay ma bisa. A na ba nga ziima kusuyaŋ te iri zeeri. To, sintina ga kaŋ ay go ga koy no, ay si hin ga konda ay boŋ, zama nangu mooru no, ce ga diraw mo no. Ce ga diraw no. Sannan boro ga hin ga te zaari summaara ni go ga dira, boro mana to. To, nga se a soola ni nga gay dum. To, kaŋ iri ga ba ga koy, ni bay ziima ga hamburu no. Kulu a na kusu te iri ma ŋwa, fonda boŋ sanda hay fo ma si gaari iri se no. To, hawji mo no a na te nd'a, a ga mansi fa. Amma ay wo kay mana bay haŋ kaŋ boŋ a na te. Ay mana bay haŋ kaŋ ma ga a na te. Amma hakikatan kusu wo no. To, iri na care gana, kala iri koy alfaga kwaara. Sanda iri foy ga dira, iri mana to, kala iri kani nangu fo, waati din iri bi ga koy, nga no iri to. Alfaga din, iri koy iri gar, i go ga day fansi. To, dayo fansiyaŋo din, ay wo mana bay ga furo day ra. Amma kaŋ i go ga dayo fansi, iri ka, doole kala boro ma furo dayo ra. Iri n'i ga day dayo fansiyaŋo, lokaco din ra iri goro, iri go ga caw. Ay ga caw a do Iziya, da Alburda, da Ishiriniya. Kala kay day a ye ga ka hu. Waati din, iri ye ka ye hino wo boro hinka koy banda a kwaara. Yaadin, yaadin day kala a to nangu kaŋ a ne nga moyzey si di ga boori. Nga moyzey si di ga boori, yaadin ga kala ay ma caw risaala. Risaala mo, nga moyzo si hin ga di a, zama hantumay ga ba no. Risaala kaŋ go nga se a hantumay ga ba no. A n'iri samba alfaga fo do, kaŋ go Falwal laabo ra, kwaara fo kaŋ se i ne Bargu Tunga, Alfa Yakuba. A ne iri ma koy a do. A koori iri se day ga koy a do. To, alfaga din, waato kaŋ iri naaru ga koy a kwaara, iri gar a si hu, a go Ɲamay haray. To, kaŋ a si hu din, tullu go no-din da, seeku tullu go no-din da. To, ay ga caw no-din alfaga fo do, kaŋ se i ga ne Alfa Cindo. A do no ay na risaala caw, kala ay na zumandi. Ay ga koy seeko din do, seeku tullu do ka askari caw. Nga mo a do no ay na askari caw, kala ay na zumandi. Kaŋ alfaga wane ka, Alfa Yakubu wo, ay ga caw a do Sittu Shu'ara, nga nda Ishiriniya kaŋ ay caw ya haray jara din, nga ne ay caw a do. Kala a ga koy tafsir, iri ga koy, iri ga candi a se, ay no ga candi a se, a ga tafsir. To, tafsiro ga, hay kulu kaŋ iri tafsir, ba kaŋ ay no go ga candi, Irkoy subhanahu wa taala hino da gaabo ra, hay kulu kaŋ iri tafsir, nangu kaŋ iri to ga me ga kay, kulu ay wo a ga te ay se sanda hari yaŋ no. Irkoy subhanahu wa taala hino da gaabo ra. Ay gonda cale fo kaŋ ay beera no, iri nda baaba fo, Nasir no i ga ne a se. To, nga wo a ga hangan. Nga wo manti nga no go ga candi. Ni di donda boŋ no ga candi, da alfaga go ga banda aaya fassara, kulu ni gurjay jine aaya, ni ma guna hala a ga to nangu kaŋ a ga ni hã da kaŋ ga naŋ cawo ma dogon ni se. Sohõ wo-din kulu ay go ga sagulla nd'a, nga mo go ga hangan. Yaadin ga han fooyaŋ, ay ga sanni yaŋ gaayi, han fooyaŋ nga mo no ga kubanda ay se, yaadin alhaali. To, sohõ, iri go no-din, iri go no-din, kala nga mo, a to nangu kaŋ a si goro hu. Kaŋ a si goro hu, za waati kaŋ iri go Kooday, kaŋ ka ci, za waati kaŋ iri go Sheikh Khalid kwaara. A kwaara si kala Dorozi Log laabo ra, kwaara kaŋ si ne Dorozi jarga, nangu kaŋ a gana koyyaŋ daŋ no Dar es Salaam. To, za no-din no, iri nda Sheikh Khalid yaŋ go ga naaru. Iri ga caw, iri nd'ey ga naaru care banda. Kala iri ka kwaara kaŋ se i ga ne Dar es Salaam bumbo kaŋ go Log laabo ra. Dar es Salaam kaŋ go Log laabo ra, iri ka no-din iri nda Alfa Khalid yaŋ. Yaadin ga alfaga kwaara sanda Madina no i ga ne a se. Madina no i ga ne alfaga kwaara se. Dar es Salaam nga ka ci kwaara wane kaŋ do iri koy kaŋ go Log laabo ra. To, kaŋ iri ka kwaara din ra, no-din no alfaga fo naaru ka fun hala Icigil laabu. Kwaara kaŋ se i ga ne Gandu, no-din no a naaru ka fun, i ga ne a se Abdul Qadir. To, alfaga din kaŋ a ka ka iri nda Sheikh Khalid yaŋ gar no-din Dar es Salaam, kulu Sheikh Khalid cabe kaŋ nga nd'ey no Hawsa. A soobay ka sifir se, a soobay ka sifir se, mate kaŋ cawo dogon a se, da mate kaŋ a caw nd'a, a soobay ka wo-din yaŋ kulu sifir se. To, wo-din no naŋ alfaga go i fundo ra. To, waato kaŋ alfaga wane si goro hu din, kulu, zama ay mo ay gonda ay taalibey no kaŋ ay dira ga konda no-din. Kulu ay naaru koy alfaga din do, ka koy ka gar Icigil laabu. Ay caw a do lawwali. Kaŋ iri lawalo caw ka ban, iri gora mana te. Zama iri zankey nga nda windo borey si ga ma care se. To, nga se no iri dira no-din koyne. Iri dira no-din a kwaara. Iri ye ga ka hu. To, ala ayyati hal, kala alfaga din, iri dira nga mo kwaara, Alfa Yakuba din. Sanda iri go a kwaara yaŋo ra no iri naaru koy no-din, ka koy ka Muktasar Khalili caw a do, kaŋ se i ga ne lawali. To, waato din, iri koy Ɲamay, alfaga Gaawo boro fo do no iri koy ka iri tafsiro caw ka kubandi. Ala ayyati hal, cawo day Irkoy subhanahu wa taala na dogonandi iri se fondo wo-din yaŋ ra. To, wo-din ra no iri go no hu, kala iri batama seeka beero, a manti kala Kobeeri no a go. Se Kobeeri, i si ne kala a se Hasan. A fari no iri ga koy, kala day hatta boro kaŋ ga koy Seeku Cawta fari ga koy, amma borey kaŋ si du ga koy Seeku Cawta fari, seeka wo-din fari no borey ga koy. Borey no ga faro hanse, duduba kar, borey no ga bisina a se, ni di, borey no ga far a se, borey no ga hayno wi a se. To, nga no cabe ay se kaŋ Malanville gonda alfaga fo kaŋ se i ga ne Sheikh Adam, kaŋ alfaga no, kaŋ hakikatan alfaga no. Zama a caw a faham. A ne, d'ay ga hin ka naaru koy Malanville, ay ma koy ka goro alfaga din do ka caw. Sohõ ay naaru, ay ka Malanville, iri wayme fo kaŋ go no-din da hiijay, a kwaara no ay zumbu. Kaŋ ay kani mo bo, kulu ay hã Sheikh Adam kwaara. I deedandi ay se, d'ay koy batam filaana ra, guna ya-cine din do, da ni to ni ma hã, da ni koy nangu filaana ni ma hã, yaadin, yaadin ay go ga hã, ay go ga koy, ay go ga hã, ay go ga koy. Kala ay coro fo kaŋ waati din, iri nd'ey no ga faasa Tijjaaniya se. Iri nd'ey no ga faasa gumo Tijjaaniya se. Kaŋ a to nangu kaŋ Iri kwaara jarga gonda kwaara fo kaŋ se i ga ne kwaara zeeno, Sinsaŋ kwaara zeeno. Noodin no i ne, boro fo guna windi korkey ga ka, kaŋ se i ga ne Suley. A go kwaaro ra ga talla, da manci a ye fu no. I ne a ka noodin, a fun windi korkey, a cabe kaŋ Umar Ismail, a te bayray da te ka coota, a go a jine hay kulu. Kaŋ iri ma woodin, woodin n'iri dukurandi. Iri tun ga koy kwaara ra, iri nd'ey mukaabala hinne se. Zama za iri go Sheikh Khalid kwaara, n'iri no aaya hinza, kaŋ aaya hinza din, Izalayze kulu da a bay ni ga aayey din bay, to kulu a si gaara ni se, zama a ga bay nga si hin ka ni darandi. Aaya jina, nga ka ci, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Aaya jina no, Irkoy waliyey, i si hamburu, i si yalham. Yaadin ga da a ga bay kaŋ ni ga bay aaya go no kaŋ Irkoy ne nga gonda waliyaŋ, zama Izalayzey wo sinda hay kulu kala waliyey yaŋ karyaŋ. Yaadin ga da a bay ni ga woodin bay, a si hin ka gaaru ni se, sanka ma waliyey ka ni bine ra. Aaya hinkanta, aaya kaŋ ga ne, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Irkoy da nga malaa'ikey go ga salaatu daŋ annabi ga. He, araŋ kaŋ yaŋ cimandi, araŋ ma salaatu daŋ annabi ga, araŋ ma sallama annabi ga sallamayaŋ. A ne aaya hinkanta no, kaŋ da Izalayze bay ni ga a bay, a si gaaru ni se. Aaya hinzanta nga ka ci, aaya kaŋ ga ne, فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Waati kaŋ ni ban ni jingaro ga, ni ma ni boŋ taabandi ka Irkoy ŋwaaray, ni ma bine ka koy ni koyo ga. Aaya hinzo wo, zama Izalayze wo day ka ci boro kaŋ si yadda nda wali, bora si salaatu daŋ annabi ga, koyne bora ne duwaawu wo si boori, Irkoy ŋwaaray si boori. Yaadin ga da ni na aayey caw, a ga bay kaŋ ni g'i bay, yaadin ga a si gaaru ni se. Amma bumbo iri cawandiyaŋey ra, a ga cabe kaŋ bid'a si boori, amma Tijjaniya wo si a ra. Bid'a si boori, amma Tijjaniya wane wo si a ra. A ga cabe bid'a mo ka ci haŋ kaŋ i sintin annabi banda, amma a ga cabe kaŋ Tijjaniya wane wo si a ra, zama Tijjaniya wane wo, Irkoy diya bumbo no n'a no a se. Yaadin ga Irkoy diya mo day no ne bid'a si boori, yaadin ga nga bumbo day no n'a no a se, yaadin ga nga wo si a ra. To, aayey din day no, da i ne Izalayze go no, kulu i gurjay, iri nd'ey ma kubay, iri nd'ey ma mukaabala. Koyne, waato kaŋ iri koy kwaara ra, iri na aro hã kala iri di a, Suleyman din. Ay soobay ka sanney gaara a se kaŋ ga naŋ day a ma salaŋ day addiini boŋ, wala Tijjaniya yaŋ karyaŋ boŋ, ay ma du ka hujja. Nga mo a mana kande ay se addiini sanni. Ay te hay kulu a ma kande addiini sanni, a mana kande addiini sanni. Kala iri dira wo boŋ. Iri zikirey ra mo hay kulu no iri si te kala Izalayze wo wi. A go iri zikirey ra, i ga soobay ka gaanu, وهم متحيرون بلا دليل، وهم متحيرون بلا دليل، وهم متحيرون بلا دليل. Sanda Izalayzey ngey ka ci borey kaŋ boŋey daray kaŋ sinda daliili kulu. Izalayzey boŋey no daray kaŋ sinda daliili kulu. Iri ga soobay ka zikiri. He, iri borey, iri ma ba Muhammadu, Izala day no si ba Muhammadu, cafariize day no si ba Muhammadu. Ni di? To, iri nd'ey kaŋ goro ka wane te, kulu nga wo naaru koy Malanville cawyaŋ. Ay coro wo kaŋ ay ga ba ka di wo. Kaŋ a naaru koy Malanville ka caw Seeka Adam Fallanka do, kulu Seeka Saadu wane taalibey di a. Nga nd'ey, i hangasinay, kala nga wo faham da sunna, a fatta Tijjaniya wurdo ra. To, wo-din se iri ga soobay, iri ga leebandi, iri si ba iri ma di a. To, haŋ kaŋ Irkoy ga te, ay si bay kulu bay Malanville kwaara ra, kala ay go ga hã alfaga kwaara, Seeka Adam din kwaara, kala a ga no ay ka ka tuku, a gonda nga teebur. Za ay di a, iri nda di care, nga wo haamay ka tun, iri nda corotaray zeena, da iri nda care bayyaŋ zeena, a go ga farhã, ay wo, ay garkasay a ga. Sohõ din da a koy, a na ŋwaari yaŋ day ka kande ay se, ay wo, ay si ga lasaabu hay kulu. Ay wo ne a se, Seeka Adam kwaara no ay go ga hã. A ne, ni ma faakaaray, iri ga ye ka fay care, guna jingara no ne da. Jingaray fo go no kaŋ jingara din ra no Sheikh Adam din ga cawandi. A ne a jingara no no-din da aluula to kulu a ka ga jingarandi, ay ga di a no-din. Ay ma goro iri ma faakaaray, iri ga ye ga fay care me. Iri ga ye ga fay care. Ay wo, ay si ba a faakaara. To, han da hana mo Irkoy ka ga te tasba kaŋ go ay se, wallahi tasba kasfo no ni ma. Kaŋ manti ba tasba kaŋ i ga doona no. Tasba no kaŋ i haw ka te no bundu kas-kas koyyaŋ. A go ay se ga bongay, ay go day ga candi no. Way za hay kulu say kone. To, ay goro no-din. To, kaŋ zaaro to, a caley din kaŋ i talla, da i talla ka farga din, kulu a do no i ka ka margan. Hay kulu mo no i si te kala Tijjaniya sanni. Ba boro futu ni si dira no-ya, zama bora no ga ba ka ni cabe bora kaŋ ni go ga ceeci. Ay wo go ga ay me guddo, ay go ay wirdi ga. Sohõ kala aluula to i ca, Seeko ka ka jingarandi aluula, a ye ka goro nga nango ra ka jingarandi. Kaŋ i jingara banda kulu ay ceeci ay ma salaŋ nd'a, ay di kaŋ a go ga tasaba, ay mana salaŋ nd'a, ay ye ka goro Izala izo do koyne. Sanni yaamo, seekey sanni, seekey yankaryaŋ. Sohõ kala alaasaro to, a na borey jingarandi, saadin cine no a fatta a go ga koy hu, tappi go ga kabu a ra, ay na hamnay ka to, ay na tappiyo ta kabu a ra, ay soobay ka ci a se nangu kaŋ ay fun. Ay soobay ka ci a se nangu kaŋ ay fun. Da Seeku Kobeeri kaŋ na kooriyaŋ te ay se ka koy a ga, kaŋ a ne ay ma ka a do, hambala ay ga hin ka caw a do. A na nga gaabayya, a farhã. Iri koy a kwaara, i kande a se daariize fo, i kande mantala ka daara boŋ, a goro wo-din boŋ, a ne ay ma koy taalibey fuwo ra, zama taalibey go fari, zama kaydi waati no. A ne ay ma koy taalibey fuwo ra ka sambu tangaray ka goro. Ay koy sambu tangaray ka ka goro a jarga, nda a go ga faakaaray. Ay ga bar ka hã aayayaŋ maana, ay ga bar ka hã hay fooyaŋ. To, kala wiciri kambo to ka boori, boro fooyaŋ mo ga ka. I ka goro nda ay faakaaray. To, kaŋ wayna ga ba kaŋ, kulu ay ne a se, to, ay ga ye, ay naŋ zumba do. Amma da Irkoy ba suba, ay ga ka ka faakaaray a se koyne. Da a n'ay no fondo ay ma ka, kulu ay ga ye hu ka soola ka ka. Sohõ ay ye ka ka Izala izo do, ay bisa, ay koy naŋ zumba do. To, no-din gonda boro fooyaŋ kaŋ ga wazifa fu ize fo ra. To, i do no ay ga koy wazifa. Sohõ, nangu kaŋ ay zumbu mo, iri waymey din do, hay kulu no iri si te kala Izala ize wow, kala Izala ize leebandiyaŋ. Zama saadin cine no Izalatara go ga te Malanville. Nangu kulu kaŋ borey ga faakaaray, i sanni no, i leebandiyaŋ no. Sohõ, a wane suba ay tun, ay salle kala Izala izo do. Ay ne a se ay go ga koy ka faakaaray Seeko se no. Ay bisa hala ba aluula ga to. Ay ka windo me ga, boro kulu si no. To, a windo manti kala zawru no windo me ga. Ay furo koy zawra ra haray windo porto do ka sallama. Ay sallama sorro hinza ay mana ma tuuyaŋ. Kulu ay fatta ka ka taray. Kulu alfaga din a ize way fatta ka ka taray ka ne may no ay go ga hã, ay ne a ma ne alfaga se ay go ga sallama. Ifo se? Zama iri nda a game gonda alkawli kaŋ ay ne ay ga ka. Fo ciya wo furo. Hala alfaga miila hala a may jirbi beeri fo no wala hay fo. Ay ya day, ay go ga kay day tira goy kaba ra. Kala a ne hala nin no go ga sallam? Ay ne oho, alfaga. A ne taalibi no ga sallam alfaga ga. Soobay ni muraado si te. Ay si bay hala dinya i no kaŋ ay ga ci yaw wo wala mate. Zama yaw ya da a ka. Da yaw ka boro kwaara, da ni gonda ni kabiya, ni naŋ ga ci a se jina. Yaw wo, da a si bay haŋ kaŋ si kaanu ni se, da a na ni taamu, ni ga cabe a se no wo kaŋ si te ni se jina. Hala a ma te koyne, ni ga ne ganda gaabay no. Annabi bumbo, sahaabey kaŋ ganda Annabi yaŋ go Madina din. Sahaabey wo i n'i ganji i ma gaaru Annabi se ka soobay ka Annabi hã. Amma kawye borey kaŋ ngey wo si bay haŋ kaŋ go ga te, i ga ka tabar, tabar, tabar kala Annabi do, i ma hã hay kulu kaŋ i ga ba. Hããyaŋo kaŋ da boro kaŋ go Annabi do si hin ka Annabi hã nd'a, no kawye boro ga Annabi hã nd'a. Han fo Annabi yaŋ go naarimay, kulu kawye boro fo fatta, a go ga Annabi ce jinde beeri. Ya Muhammad, ya Muhammad, a go ga a ce jinde beeri. Kulu annabi mo tu a se, a ne a se, ha, Ummu di, iri ne ne haray, iri ne ne haray. Kulu boro fo maan kawye bora ka ne, ni jinda ye ganda. I ne, annabi do, boro ma si jinde sambu. Nin alsilaama, ma si jinde sambu annabi do. A ne nga si ye ganda. Kulu a ka annabi do, a ne annabi se, الرجل يحب القوم ولم يلحق بهم. Boro kaŋ ga ba boroyaŋ, boroyaŋ ne ni ga ba arey, amma ni mana to arey kookari ra. Ni goyey mana to i goyey, mate no? Annabi ne a se, المرء مع من أحب يوم القيامة. Adamayze ga marga nda bora kaŋ a ga ba kayando hane. Kawye boro fo doona ka annabi do ka ne hala yo go aljanna ra. Annabi ne, da Irkoy na ni daŋ aljanna, da day ni hin ka yo miila, kulu ni ga du a. Sanda a ma ka ni fundo ra day ka ci muskila. Amma hala day ni na miila ni daŋ kaŋ ni ga ba a ra wo, kulu ni ga du a. Kawye boro fo doona ka, ni bay annabi jingara sintina kaŋ i na cina din kulu, a mana te cinari ya-cine gaba day. Nangu yaŋ go no kaŋ maana miiro day no n'i daŋ. Nin kaŋ si bay, ni ga miila hala batam day no ya wo. Kawye bora wo ka koy nga wo, a na nga mudun feeri day no har mun. Day sahaabey haamay ga tun da kuuwa. Ka ceeci maana ngey ma doorandi, annabi ne, wa feeda, wa feeda. Kala har mun ka ban, annabi ne, to, wa koy ka loogu fo hari ka dooru har muno din ra. Kaŋ i na te, kulu a ne, Irkoy subhanahu wa taala ma nga nda annabi daŋ aljanna, a ma si bay kulu daŋ wo-din banda. Annabi ne hari yulwante no kaŋ na kankamandi. Ala ayyati hal, boro kaŋ si ni alhaalo bay wo, ni hima ka ni alhaalo bangandi a se, hala a ma wangu jina. Haya day ne, hala nin no go ga sallam. Ay ne, oho, a ne taalibi no ga sallam alfaga ga, soobay ni muraadu si te. To, alfaga, ay wo si bay kulu kaŋ ra ay go. Ay wo si bay kulu kaŋ ra ay go. Zama iri ga hakiikandi no kaŋ seekey wo da day i biney sara ni ga, to, ni wo ni muraado hasara, alaahara ni sinda ba. Guna fa, taalibi yaŋ ga kaaru beene, nangu kaŋ iri goro, nangu fo alfaga fo kwaara. Taalibi yaŋ ga kaaru tuuri boŋ, i ma ne seeku sabbay ra, di kaŋ i si maray. Amma da bora ne Irkoy sabbay ra, bora ga maray. Ifo goy no wo-din? Yalla seeku bisa Irkoy no? Mate kaŋ day za i ma ga nga muraado te, a ga te. Iri ga ze da seeku coota, wallahi iri ga ze da waato din. To, ay wo si bay hay kulu kaŋ ay ga ne. Izaala izo kay, ay cabe a se kaŋ ay go ga koy faakaaray seeko se. Sohõ din da mo seeko mo, a n'ay gaaray. Sohõ ifo no ay ga ne a se? Sohõ ay ye ka ka da londi buuna Izaala izo do. A ne, baani, manci ni ne ni go ga koy faakaaray seeko se no? Manci ni ne ni go ga koy faakaaray seeko se no? Ay si ba a ma bay haŋ kaŋ te. A go ga salaŋ day, ay si ga salaŋ nd'a. Sanni wo-din day, ay na sanni salaŋ kaŋ na bisandiyaŋ. Ay mana cabe a se haŋ kaŋ te. To, kaŋ aluula ka ka to gaba day, haawu ne day ay ma koy ka jingar seeko banda jingara ra. Wiiza Izaala izey gonda jingaray fo no-din jarga. Ay baafuna ra sohõ no ay ga ba ka di Izaala ize jingar. Seeko kay n'ay gaaray, ay si koy a jingara ra ka jingar. Doole Izaala izey mo, mansa kulu no ay ga ba ka koy jingar i jingara ra. Ba kaŋ ay go ga koy, manci ay ma di i alhaaley, mate kaŋ i go ga ngey alhaaley te nd'a. Zama ay wo, asay fundo ra bumbo no ay m'i gana lay. Asay fundo ra bumbo no ay ma miila hala sanda ay wo ga te Izaala ize. Asay fundo ra. Doole ay n'i gana koy jingara ra ka jingar. Ay di jingar follonka no. Waati din mo i ga ne i ga ce zi. Ni di? Kala ifo, loogu Izaala ize fo. Nga no ne nga beeri no nga si jingar nga banda zama doogu jingar no nga ga te. Ay di jingar follonka no i te. Mate kaŋ day i ga jingar bay, yaadin day no i jingar. I si ay bay mo, sanka ay ma ne kaŋ se i n'ay bay se no i boryandi, ay ma du ka ngey gana. Ay di jingaro banda ay go ga bora kulu lasaabu, liimamo kaŋ ay mana Faatiha ta. Amma ay di boro yaŋ go ga ngey kambey sambu ka daŋ Faatiha. Ay ne, awo, hambara borey wo manci Izaala ize yaŋ no yaadin ga. Zama i ne Izaala izo si Faatiha ta. Sohõ jingaro ban iri fatta, iri go ga ka. Izala izo te boro do, to, no-din no ay sintin ka salaŋ, ka di hala ay ga du a, ka ye ka yeeti Tijjaniya. Daliili fo no Tijjani se? Nga se no waati kulu ay go ga ne iri wo kawyey ra. Wannan kulu kaŋ no, iri wo si bay ka ne iri boro se a ma si hangan Tijjaniya se. Zama iri ga bay ba a hangan i se, fahamay kulu no a si du. Hay kulu no a si du. Da ni di Tijjani salaŋ bora se, bora yadda, kulu ni bay kaŋ boro no kaŋ mana faham da sunna. To, way ay no ga ne ay ga hujja, manci nga. Ay ne a se, to, manci araŋ wo si Faati ta bo. Ay ne araŋ no si Faati ta. Irkoy binde ne, fa iza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Waati kaŋ ni jingar ka ban, ni ma ni boŋ taabandi ka Irkoy ŋwaaray, ni ma bine koy ni Koyo ga. A ne, mate no i ci din? Fa iza faragta fansab. Waati kaŋ ni jingar ka ban, ni ma ni boŋ taabandi, nin ni ne, i mana ne jama. Da ni ga ba da ni jingar ka ban, ni ma ni kambey sambu, ma ni Fatiha ta. Amma wo kaŋ ga ay ne ka ci liimam no, a mana tabbat ka fun Annabi ga kaŋ Annabi ma borey jingarandi, a ma bare ka ta Fatiha jama borey se. Haŋ kaŋ mana tabbat ka fun Annabi ga kulu mo, a naŋyaŋo bisa teeyaŋo. Amma da ni ga ba da ni jingar liimamo sallam, ni ma ni Fatiha ta ni boŋ se. Zama aaya bumbo, boro folloŋ se no a go ga te. Annabi no a go ga ne, fa iza faragta, waati kaŋ ni ban, fansab, ni ma ni boŋ taabandi. Nin Annabi, ni ma ni boŋ taabandi ka Irkoy ŋwaaray. Wa ila rabbika fargab, ni ma bine koy ni Koyo ga. Ba day kaŋ boro boobo ga aaya fassara nda maanayaŋ kaŋ manci maana wane. Boro yaŋ ga ne, fa iza faragta, waati kaŋ ni ban ni anduɲɲa misey ga, fansab, ni ma ni boŋ taabandi ka alaahara mo ceeci. Da ni guna tafsir Jalalayn, nga day no dira wane boŋ gumo, kaŋ ga cabe kaŋ da boro jingar ka ban ni ne, ni ma ni boŋ taabandi ka Irkoy ŋwaaray. Boro hinne mo ni ne, ni hinne, manci jama. Zama da day jama, liimamo ma ta jama se Fatiha ga no i go, doŋ Annabi no ga a te. Annabi no ga borey jingarandi kala a buuna zaŋa ga. Zaŋa kaŋ ra a ga bu day no a te jirbi yaŋ kaŋ a si ga borey jingarandi zaŋa ma ga. Amma aloomaro kulu nga no ga borey jingarandi. A binde a jingar ka ban a si bare ka ne i ma Fatiha ta jama. Yaadin no Abubakar, yaadin no Umar, yaadin no Usman, yaadin no Ali. A ne yaadin no ngey ne. To, Izala izey wo, Tijjaaniyey da ngey ci yaadin. Kulu ngey wo ga ne day no Izala ize ne duwaawu si no. Izala ize ne duwaawu si no. Ay ne, to, ifo kaŋ se araŋ ga ne i si salaatu daŋ Annabi ga? A ka gar Irkoy Taala ne, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Irkoy da nga malaa'ikey go ga salaatu daŋ Annabi ga. Hey, araŋ kaŋ yaŋ cimandi, araŋ mo, araŋ ma salaatu daŋ Annabi ga, araŋ ma sallama Annabi ga sallamayaŋ. A ne, Izala ize kulu si no kaŋ ga ne i ma si salaatu daŋ Annabi ga. Amma Izala izey ga ne no i ma salaatu daŋ Annabi ga, da salaato kaŋ tabbat ga fun Annabi ga. Manti kaŋ day alhamdo kaŋ Annabi cabe borey se, nga day no boro ga caw jingar ra waati kulu. Tayya kaŋ Annabi cabe borey se, nga day no boro ga caw jingaro ra waati kulu. Yaadin no salaato mo do haray, salaato kaŋ Annabi cabe borey se, boro ma caw wo-din. Amma wo kaŋ Izala izey yankar ka ci Salaatul Fatih. Salaatul Fatih, Annabi bu a te jiiri 800. Nga no boro fo hay kaŋ se i ga ne Muhammad Bakari, nga no na Salaatul Fatih wo ka taray. To, Izala izey mo ne, za day kaŋ a si no Annabi waati, Annabi mana daŋ addiina ra, yaadin ga a si alsilaamataray guna. Tijjaaniyey mo, da ngey na Salaatul Fatiha yankar, i ma ne salaatu bumbo no ngey yankar, Annabi ga salaatu bumbo no ngey yankar gaba day. Wo-din i ga soobay ga ci ammey se. Amma i si ci kaŋ salaato kaŋ manti Annabi waato no ngey no ngey si yadda nd'a. Saadin cine mo, Bulugul Maram baayaŋ kulu ay na jare no. Salaato aaya, waato kaŋ aaya zumbu, kaŋ sahaabey na Annabi hã, mate no ngey ga salaatu daŋ a ga nd'a, mate kaŋ Annabi ci, a cabe i se salaatu Ibrahimiyya. A ne Salaatul Fatiha no ngey yankar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wo-ne no ngey yankar. Zama Annabi mana borey cabe Annabi saabey. Annabi bu, a te jiiri 800 no, alfaga hay kaŋ se i ga ne Muhammad Bakari, nga no na Salaatul Fatiha wo ka taray, nga no Izala izey yankar. Tijjaaniyey mo ne, salaatu bumbo no i ne i ma si daŋ Annabi ga. Salaatu Ibrahimiyya, A go no waani-waani, dumi-dumi. Amma wo kaŋ borey kaŋ ga fiqhey caw i ga doona, nga day ga ci اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. A go no yaadin. Wo-din day no jama boobo ga bay. Yaadin no a ka Bukhari nda Muslim ra i boobo. Mate kaŋ Annabi cabe i ma salaatu daŋ nga ga da, kaŋ i baayaŋ kulu sanney ga maan care, sanniize hinka m'i fay, wala sanniize alhaaley m'i fay. Sannan mate kaŋ a go i ra, Annabi cabe sahaabey se i ma ne, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Afo no. Han fo Annabi ye ka ne sahaabey se, i ma ye ka salaatu daŋ, i ma ne, اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم. Wo-ne mo Annabi na cabe kaŋ i ma salaatu daŋ nga ga da yaadin. Nangu fo Annabi ne, اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nangu fo Annabi ne, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. I tabbat ga fun Annabi ga hay boobo, a ga hin ga te afooyaŋ go no kaŋ iri mana ci wo. To, salaatey kaŋ tabbat ga fun Annabi ga, kaŋ Annabi bumbo ne i ma salaatu daŋ nga ga day. Wo-din no Izala izey ne i ma salaatu daŋ Annabi ga day. Amma haŋ kaŋ boro fo no na daŋ kaŋ ci Muhammad Bakari no kand'a nga boŋ ga, ka soobay ka ne, way malaayika no zumbu nda nga ga, Annabi banda mo, annabi ɲamma si no. Malaayika si zumbu boro kulu ga kala day annabi ɲamma. Annabi banda mo no Muhammad Bakari ka. Yaadin ga a ne malaayika zumbu nga ga, za no-din sanno taaro bangay. Wala i ma ne jiiri 20 no a te Kaaba ra, a go halwa ga no i na no Salaatul Fatiha. Wala boro fo ma ne tondi ga no i na gar ga hantum. Wala i ma ne ma'ura no i na hantum nd'a. Kaway, wo kulu haŋ kaŋ ga naŋ day borey ma yadda nd'a. Wo-din na ngey yankar. Boro kulu ga bay mo, da day Annabi ne i ma salaatu daŋ nga ga da ya-cine filaana. Alfaga fo mo tun a ne i ma salaatu daŋ Annabi ga da ya-cine filaana. Wo fo no bisa afo? Kaway. No-din mo ay bisa koy kaŋ. Ay daliili hinka ay fatta i ra. A cindi afo. A cindi waliyey wana. Waliytara kaŋ boŋ iri ga iri boŋ taabandi. من تعلق بالكرامة بكرامات. Way boro kaŋ deeji karaama ga ka ne doole kala ni ma du karaama nda gaabi. To, jirbi jaŋay no ga ni wi. Ay ne, to, ifo se araŋ ga waliyey yankar? A ka gar Irkoy bumbo ne nga gonda waliyaŋ. Kulu araŋ ma ne Irkoy sinda waliyaŋ. Irkoy Taala ne, ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Irkoy waliyey, i si hamburu, i si yalhama nduɲɲa ka ga da alkiyoma. Kulu araŋ mo ne wali si no, ifo no? I ne ngey walla mana ne wali si no. Ay ma caw aaya ka koy jine. Ay ma caw aaya ka koy jine, a say kone. A ne, الذين آمنوا وكانوا يتقون. Waliyey ka ci borey kaŋ cimandi ga hamburu Irkoy. Kaway. Mo ga boro ga cimandi ko bay? Mo ga boro ga Irkoy hamburu ko bay? Hambara nin wo ni ga hin ga di bora ga boro hanno taray, amma hakikatan manti boro hanno no. Han fo ni ga miila bora boro laalo no, hakikatan boro hanno no. Hakika wo, boro kaŋ ga hamburu Irkoy wo, Irkoy no ga a bay. Manti iri no ga di iri mo ga boro yaŋ iri m'i sambu ga te wali iri boŋ se nda gaabi. Irkoy mana ci, Irkoy diya mana ci. Hala Irkoy diya waato wo, Irkoy ga hin ga ci Annabi se kaŋ boro yaŋ i ga furo aljanna. Sanda mate kaŋ boro 10 go no kaŋ Annabi cabe kaŋ i ga furo aljanna. Da sanda mate kaŋ Annabi seeda Ukasha. A ne Annabi ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma nga daŋ boro 70,000 ra kaŋ yaŋ ga furo aljanna Annabi al'umma ra, kaŋ manti nda laasaabu, kaŋ manti nda gurzugay. Annabi ne, a go i ra, wala? Sohõ boro fo mo a moy ga tun a ne nga mo Annabi ma Irkoy ŋwaaray nga se, Annabi ne, hã'a, Ukasha na ni jina nd'a. Wo-din si cabe kaŋ sanda bora si i ra bo. Amma da bora din Annabi ne ni mo ni go i ra, hala sahaabey kulu ga ne Annabi ma ŋwaaray ngey se. Yaadin no me. To, Annabi waate, Irkoy ga hin ga ne filaana wo nga ga ba a ra, amma Annabi bayrandi nda Annabi ma ci a se. Irkoy doona ka ne Annabi ma sallama nga wayborey ga me. Khadija, han fo, Malaika Jibril ka Annabi do. Annabi ne Khadija se, Malaika Jibril go ga sallama a ga. Annabi wayborey, afooyaŋ go no kaŋ, sanda i ma ne Aisha yaŋ, wala haŋ kaŋ ga himandi, afooyaŋ go i ra kaŋ Annabi doona ka ne i se, Irkoy go ga sallam i ga, Malaika Jibril ne Irkoy go ga sallam a ga. Ni faham? To, wo-din kulu Annabi waati no, Irkoy no ga Annabi bayrandi a ma ci. Day sohõ may no ga ci boro se? To, borey kaŋ iri go ga samba ka ne waliyaŋ no, may no ci? Da dobo no kottara boro ga hin ka dobo te. Ni faham? Da ni ga ba ni ma borey darga, kulu ni koy ka du ni jinni. Hay kulu si no kaŋ i ga ne karaama no, kaŋ jinno si hin ka te ni se. Kaŋ mo jinni si yadda nga nda ni ma care gana, kala day da a na ni cafarandi jina. Kala da a na boro cafarandi jina. To, yaadin ga, wo-din wo si cabe boro se. Nga se no Imam Shafi'i ne, "Idha ra'aytumu ar-rajula yamshi ala al-ma'i wa yatiru fil hawa'i, fala taghtarru bihi hatta tu'ridu amrahu ala al-kitabi was sunnah." Ba araŋ di bora go ga dira hari boŋ, haro si ga yoole, wala a go ga deesi beene nda ganda game ra, hawo ra, a si ga kaŋ. Wo-din ma si araŋ fafagu, araŋ ma ne wali no, kala day da araŋ ma misa gaaru Alkur'aana nda hadiisey ga. Da a waafaku nd'ey, kulu a ga hin ka te Irkoy ka no nd'a. Amma da a mana waafaku nd'ey, kulu wo-din, seytaaney day no go ga a deesandi. Seytaaney day no go ga ganji haro ma yoole. To, Irkoy mana ne kala alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waliyey ka ci borey kaŋ yaŋ cimandi ga hamburu Irkoy. Cimandiko binde mo ga boro si a bay. Irkoy hamburuko mo, mo ga boro si a bay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lam biman ittaqa." Araŋ ma si araŋ boŋ hananandi. Irkoy no ga bay bora kaŋ ga hamburu nga. Yaadin ga ni si wo-din bay. Yaadin ga waliyey kaŋ iri tun ka daŋ iri boŋ se yaŋ, may no ne waliyaŋ no? To, yaadin no Irkoy wo kay ne, borey kaŋ cimandi ga hamburu Irkoy. Iri mo ma ne boro kaŋ ga deesi, wala boro kaŋ ga dira hari boŋ haro si a yoole, wala binde boro kaŋ da ni ka a do a ga ci. Fonda boŋ sanney kaŋ ni ci kulu a g'i deedi ni se. Wala za ni ka a ga hin ka ni muraado ci. A ka gar wo-din yaŋ kulu no jinney ga hin ka te boro se. Iri wo, wo-din yaŋ day ka ci wali. A ne wo kaŋ izaalazey ne no. Daliili wo-din mo ay fatta a ra. Sohõ ya, a cindi Batam kwaara. Sohõ kay kala da ganda gaabay go no. Zama saafa nda bora jaŋ daliili kulu yanji no a ga te. Sohõ ay fun sanno ra. Da iri go ga goro, i go sanni yaamey ga, se kay din jinne no i go ga goy nd'a, se kay din walitara yaadin ya, ay wo go ga dangay. Ay go ga dangay. Ay go ga dangay. Sohõ ay ne ay ga ye ka ka hu, zama huyaŋ maana iri day no i ga ce. Iri day ka ci faasikoy, iri day ka ci gaanikoy, iri day ka ci zikirikoy, iri day ka ci wazifay candikoy. Iri ga day no borey lakkaley go. Sohõ ay ne ay ga ye hu, kala boro fo ne nga go ga koy Malanville saajo ra, nga ga kande kasi. Kasi, ni bay Zarma wo kobto no a ga ba. Nga ga kande kasi ka samba nga kwaara boro se. Ay ma nga batu hala nga ma ka. Kaso batuyaŋo boŋ day, ay sinda nangu kulu kaŋ ay goro, zama neewo wayboro yaŋ koonu no go no, nangu kaŋ ay zumbu. Doole kala ay ma koy faakaaray Izala-izo do. Nga mo a caley da zaaro to, noodin day no i ka ga marga. Hay kulu ni si te kala Tijjaaniya Izala. Tijjaaniya Izala. Bora mo nga ka kala jirbi 24 mo nga ka. Ay sinda nangu kulu kaŋ ay ga faakaaray kala noodin. Kala ay farga. Wallahi. A bangay ay se kaŋ wallahi hay kulu manti cimi kala Annabi sunna. Ni bay Seek Saada ga faham nda Tijjaaniya. Mate kaŋ Ama Tijjaani te ga du tariika, mate kaŋ a na ci borey se, mate kaŋ a te ga du waya, a ma ne Annabi no ka ga nga gar Maroc, moodumo kaŋ a no nga se, hay fo, hay fo yaŋ din day, wo-din yaŋ din. Ne a day soobay ka faakaaray, soobay ka faakaaray, kala Irkoy n'ay cabe kaŋ yaadin no. Amma ifo, mate no ay wo ga te ka naŋ? Mate no ay ga te ka wuddo naŋ? Mate no ay ga te ka Tijjaaniya naŋ? Wo day ni naŋ, mate no ga te hu? Iri batama ra, boro kulu mana bay ka te Izala-ize ka goro batama ra, boro kulu. To, yaadin ga da boro te Izala-ize kala boro ma dira. Mate no a ga te nd'a? Kala ay di kaŋ sanda ay si hina. Lalle cimi no, amma wallahi wo ay di kaŋ ay si hina. Sohõ kay, borey kaŋ ay nd'ey ga wazifa yaŋ, Ay si bay mate kaŋ ay ga te ka ne ay si koy wazifa do. Kala ay te han fo ay mana koy, jirbi hinkanta ay koy. Ay miila i ga ay hã, boro kulu mana ay hã. Hino ay te jirbi hinka ay mana koy, ay koy jirbi hinzanta, boro kulu mana ay hã. Hino ay goro ay si ga koy, boro kulu mana ay hã. Ay taŋ ka naŋ yaadin. To, hala wo-din ga te, nangu kaŋ iri ga faakaaray noodin, ay naŋ zumba do. Da iri ga, iri borey kaŋ iri nda ga Izala izey wow. To, hino da i go ga Izala izey wow, kulu ay si me daŋ. Ay si faasa, i ma si bay kaŋ ay wo, ay na wuddo naŋ, amma ay si wow mo. Amma ngey wo mana faham da hay kulu. Sohõ boro mo, ay na batu kala ay farga. Amma kaso day ga ci sunna. Sohõ ay farga, ay ne ay wo ga dira. Sohõ ay dira ay ka hu, borey alhaalo, ay si hin ka ne ay si wazifa. Sohõ ay ka ka furo, ay mo no ga wazifa candi. Wazifa candi wo-din ga ay ma ci araŋ se hay fo kaŋ te ay se. Hamniize fo no ay nam-nam yaŋ fo kaŋ. Sohõ kaŋ ay no ga wazifa candi din, kulu ay jinda no ga tun bora kulu jindey se beene. Ay jinda no ga tun beene. To, hamniize fo go no kaŋ i kwaaray no, cino ra. A si koy boro kulu do kala ay do no a ga ka. Kulu ay wo ay bina ra sanda karaama no. Waati kulu a ga ka, ay wo ga farhã nda wo-din. Zama borey kulu kaŋ ay nda ay ga wazifa, a si gaaru ba afo do, ay do day a ga ka ga kay, ay meyo day daŋ day no a ga ka ga kay. To, han fo, a go day ga maan ay meyo, ay si ga zuru. A go day ga maan ay meyo, ay si ga zuru. Wallahi, ka zumbu ay meyo ga, ka ne ay nama, ay cinga. Hino za ne ga maan day ga faara ka no. Karaama ceeciyaŋ nda gaabi. To, sohõ kaŋ ay no ga wazifa candi din, kulu ay mana hin ka ne ay si wazifa. Sohõ ay ga wazifa te ka ban, amma da i na wazifa ban, hay fooyaŋ kaŋ i ga ne borey ma te ganda-ganda din, ma te hay fo boŋ ya-cine, hay fo boŋ ya-cine din, wo-din ay si te. Laazimey kaŋ i ga te susubay da wiciri kambu, nga mo ay si te. To, kala meehawo ka, ay tafsir sintina no. Kaŋ ay tafsir, tafsiro banda ay ne ay ga koy iri alfaga din do, Sheikh Khalido din do. Ay ne ay ga koy ka zuure. Hakikatan mo, ay si ba wazifa. Amma boro sinda nangu kaŋ boro ga koy day no, zama man no boro ga bay. Sohõ ay tun nda taalibi jama. Ay to fonda boŋ, ay ye ka ne ay boŋ se, to, ifo no ay hamburu? Ifo no ay hamburu? Ay ma ka, ay ma ye hu, ay ma ne ay si wazifa, i ma te ay se haŋ kaŋ i ga te ay se. Nga ka ci kaŋ naarima din fun, ay ye ka ka hu. Jirbi hinka ihinza ay wo si koy wazifa do. Kala iri beero fo kaŋ a bay ka ne bumbo, a kay do a ne, ifo se nga di jirbey ay si ga wazifa? Ay ne, ay du no, wuddi fo no ay du waani kaŋ manci wo-din. Nga se no ay na wo-din naŋ, wo-din no ay go ga te, tajo no ay go ga te kaŋ ay du. A ne mate? A ne ma haggoy fa. Sohõ ay go yaadin. Hala ba wo-din ga to mo, iri caley kaŋ waati din, iri nd'ey no ga Izala izey wow. Sohõ da i go ga Izala izey wow da hay fo kulu, hala day ay bay kaŋ taari no, kulu ay ga ne wallahi wo-din wo taari no. Kala iri ne ay ma care kakaw, kala i ma ceeci ka yanje, i ma ne sohõ ni wo Izala ize no. Ay ma ne wo kay si ne wo Izala ize no ba, amma wo-din wo kay taari no. To, wo-din yaŋ kulu lakkaley go ay ga. To, hino kaŋ ay na wazifa naŋ se a faham gaba day kaŋ yaadin ga Izala ize no ay ga ba ay ma te. Sohõ a te hay kulu ay wangu. Sohõ a koy jingara do, a ne jingara borey se, sohõ ni di, araŋ di boro Abdulhayy a si ka ka wazifa. Sohõ da a ka, bora kulu, waato din, iri liman beero, iri alfaga day kaŋ n'iri cawandi din, a naaru. Da a naaru mo, ay no ga jingarandi. To, ay no go ga i jingarandi. A ne, to, d'ay ka almaano jingaro do, kulu i m'ay yaamar ka ne ay ma ka ka wazifa te, ay ma fun izalataray senni ra. D'ay wangu i m'ay ka limamtara ra, boro kulu ma nga ize ta ay ga, a ma si nga izo naŋ ay do ay m'a cawandi, sankey ma sara. To, ay mo tun, ay coro fo, kaŋ nga wo a sintin ka faham d'ay sanney, Abdullahi Niginas. Sohõ ay tun wiciri kambo ra hala almaaro ga to din, ay koy i do, kala a ne ay se, A binde, alaasaro jingaro banda, na beeri ka ga ne baabey se, d'ay ka ga jingara nda almaari, kulu i m'ay yaamar ka ne kala ay ma wazifa, d'ay wangu, i m'ay ka liimamtara ra, boro kulu ma nga taalibtey ga. Boro kulu ma nga izey ga, ay ma si cawandi kaŋ i hasara. Ay ne, to, jingaro din bumbo no ay si koy. Sohõ i koy, i na almaaro ca, ay si. Ay wo fatta koy hala kwaara banda, ay jingar ay boŋ se noodin. Ay goro kala saafa to ay jingar. Ay ka, oh, man no ni koy, ni guna nangu kulu i mana di nin. Man no ni koy, ni guna nangu kulu i mana di nin. Ay ne, ay bay araŋ sanno ga no. To, alboro fo ne, albora din te ga si sohõ. A ne sohõ manti yaadin no ngey ga te bo. Sohõ, ngey ga di waati kulu kaŋ a jingar ka ban no a ga ne nga ma salaŋ ka borey waazu. Ngey ma naŋ za a sallama no nga ga bare borey ga, bora kulu ma tun ka dira. Nga no a ga bay nga go ga taali te. I na ngey falaŋey haw, amma i mana du ay. Sohõ a bangay kwaara kulu ra kaŋ ay te Izaala ize, ma ay ci nga. Iri windo kulu hẽeni no. Awa, ngey wo, ngey go ga bakar ay se no. Ni di? Sanda iri windo dottiiji wayborey. I kulu, i kulu, i kulu no hala bora n'ay ce, hala a ga ne nga ma salaŋ ay se, kulu a go ga hẽ. Kala ay mo ma hẽ. Zama bora wo ga di nga go ga bakar ay se, ay mo go ga di haŋ kaŋ ay go ga di. Sohõ kala Seeku Koobeeri din go ga te boogu. Borey kaŋ go ga koy boogo do, i ne da i koy i ma Seeku Koobeeri hã, Abdullahi te Izaala ize. Yalla ngey ma jingara banda, wala ngey ma si jingara banda? Sohõ bora koy a ka, i ne, wallahi Seeku ne i ma si jingara banda. Zama Izaala ize no, i na annabi yaŋ kar, i ne salaatu daŋyaŋ si no annabi ga, yaadin ga, i ma si jingara banda. Ay mo di borey kulu kaŋ go no ay bis'ey. Yaadin ga, ifo se i ga ne i si jingaray banda, day ay wo, ay ma jingaray banda? Sohõ ay taalibey din, i kulu i dira, ka cindi taalibi fo kaŋ fun ay se Ɲamay, da ay baaba beeri ize fo kaŋ se i ne Muktar, a kaani, amma a te ka si sohõ, boro kaŋ ga a bay, a ga a bay. Da Abdullahi wo kaŋ ay go ga ne, ay coro kaŋ n'ay laabaarandi dabari zaara kaŋ borey haw. Sohõ iri nd'ey day no ka ci caddi koyey. To, sohõ i ne i ma si jingaray banda, ay mo ne i si jingaray banda. Sohõ i ma jingar waani, iri mo iri ma ka ka jingar waani. Ay taalibi hinka din ma jingaray banda, Muktar, nga nda Usman, maagaaro se no i ne Foddo. To, Abdullahi wo, baabo no a ga hamburu, a ma jingar jama banda, a ma ye ka ga jingar iri mo banda. Sohõ iri go wo-din ga, kala jingara borey ne, ngey jingara tangarey bumbo no iri si du. Sohõ i ne ngey tangarey kaŋ boŋ i ga jingar din i n'i sambu. Sohõ iri n'i tangarey yaŋ day waani, ka gisi waani. I si iri tangarey sambu, iri mo si i tangarey sambu. I si iri ka jingara ra, iri mo si i ka jingara ra. I ma jingar waani, iri mo ma jingar waani. Wo-din din te lokaci, sohõ kwaaray batamay. I si Izaala ize bay. Boro kulu ga ba nga ma ka ga di hala ay bare no, wala ifo no ay te, wala mate no. I soobay ka ci kwaaray ra kaŋ wallahi ay ga jingar ka ceezi no, taari mo. Kaway taari. Sohõ iri go wo-din boŋ. Ay ya go no almaari fo, kala ay go ga ma zikir go ga te ga ka, Seeku Koobeeri go ga ka iri kwaara ra. Zama i koy ci a se ka ne ay ga ba kwaara kulu bare. Sohõ i zikir ga ka. Ay si bay nangu kulu kaŋ ay goro. Sohõ a ka, kulu a mana zumbu iri do. A koy zumbu Abdullahi wo kaŋ ay go ga ne iri calo wo, baabo kwaara no a koy zumbu. Kaŋ a zumbu noodin, almaaro jingaro ga, Seeku Husayni na jingaro no. A jingar waani, iri mo ka ga jingar waani. I go ga wazifa, ay go ga goro iri tangarey do. Ay go ga goro noodin, kala i na wazifa te ka ban, a go ga di ay. Kala i ca saafa, i jingar, iri mo, iri ka iri jingar. Sohõ a ne, to, may no ga ci haŋ kaŋ nga ga ci? Sannan nga ma salaŋ bora ma tunandi beene borey se, nga ga ba nga ma faakaaray i se. To, kwaara borey, may no bora, boro kaŋ manti taalibi naŋ ga waani wo-din. To, a banda borey kaŋ yaŋ ka afo, a ga sambu beene, afo, Seeko ma salaŋ ganda a ma tunandi beene, Seeko ma salaŋ ganda a ma tunandi beene. Sohõ a ne a ra izaaleyzey kaŋ ne i si salaatu daŋ annabi ga. Salaatu binde ni na annabi Adam hiija haw da, nga nda Hawwa hiija. Ni di izaaleyze fo no ne i ma si salaatu daŋ annabi ga. Salaatul Fati ni ne ni si yadda nda. Salaatul Fati mo annabi no saabay. Ni di. A soobay day ka salaŋ, a soobay day ka salaŋ, a soobay day ka salaŋ, a soobay day ka salaŋ. Manci araŋ di boro kaŋ fay ka fun jama ga, ne nga si jingar jama banda, ma nga wo kaŋ ne nga si jingaray banda bo. Wayboro kaŋ fay ka fun jama banda, kooray no ga bisa nda, zoŋay no ga bisa nda, mate kaŋ a go hadiisa din ra. Fa innama ya'kulu zibu al-qasiya. Zoŋo hincino kaŋ falji ga fun hincin kuro ga, wala feeji kuro ga, nga no a ga bisa nda. Guna nga wo kaŋ ne i ma si jingaray banda. Yaadin ga araŋ may banda no ay ga jingar, ay wo binde. Ay wo di day sanno sinda moyduma, ay tun ka dira. Sohõ boro si ta ka salaŋ nd'a, da boro salaŋ nd'a, i ga boro pati-pati. Sohõ i si bay kulu kaŋ ay ga te. Da a dira mo, ay mana ne hay kulu, a banda ay sinda me sanni. Sohõ a ne to i ma koy hawru ka. Da bora ne nga boŋ ga, nga go ga salaŋ hino nga kande tira no. Tira fo no a kande, Majmu Taariku Salaati. Taariku Salaato kaŋ iri wane caw za iri go zankey ne. Nga no a kande, way nga no a go ga waazu nd'a. Ifo se way jama jingar baga caraw, da ifo se i si ga jingar jama ra. Jama ra wo, boro marje no jama ga sintin, manti boro hinka? To, iri boro taaci no. Yaadin ga, ifo ga ci wo-din? Yaadin ga iri mo jama no iri go ga jingar, ba kaŋ iri si ga jingar borey banda. Sohõ kala mo bo, seeko ga ba ka dira, bora kulu go ga farhã, i ne may ci nga, ma cim me, may ci nga, ma cim me. Ay wo si bay mate kaŋ ay ga te. Da boro koy ne ni ga salaŋ nda gaabi, boro si a kwaaray. Sohõ i koy iri windo ra, wayboro fo, Yahaya day kaŋ kaan ay ɲaŋo. Ay ne a se a ma koy, a ma ne seeko se, a m'ay ce ka yaamar. Ay ga bay da a n'ay ce ka ne nga ga yaamar, yaadin ga ay nda a ga salaŋ borey jine. Sohõ waybora koy, waybora salaŋ a se, a ne to, hala da nga na ce a ka. Waybora ne a ka ya. A ne to, a ma ne nga go ga ce. A ka ka ci ay se. Sohõ ay soola, ay n'ay aayey kulu soola kaŋ i ga a hujja nd'a. Sohõ Muktar din kaŋ te ka si sohõ, da Usman ka ci taalibo kaŋ fun ay se Ɲamay din, iri nda a na care gana. Abdullahi wo si hin ka iri gana zama a ga hamburu baabo. Iri ka sohõ sambur salon fo ra no, sambur saloŋo to jine haray da waranda. Seeko go ga goro, i na tangariyaŋ daŋ a ra jine kaŋ boŋ iri ga goro. Sohõ iri ka, iri boro hinza, iri ka ga goro. Ngey mo ne i ma si yadda haŋ kaŋ i ga te iri se, kulu i ma te iri se. Sohõ iri ka ga goro seeko jine. A n'iri fo, ay wo a g'ay bay. Amma borey wo a si bay. May ize no filaana, may ize no boro ne, i soobay ga ci a se. Kala a n'iri kulu bay. Kulu a ne, to, Abdullahi, ifo se ni si ga jingar borey banda? Ay ne, i ne nin no ne i ma si jingar ay banda. Nga se no ay mo di kaŋ yaadin ga da i jingar ay banda, i sinda jingar no. Yaadin ga ay mo day jingar i banda, ay sinda jingar. Nga se no ay mo ne ay si jingar i banda. A ne, hala may no ci? Ay ne bora kaŋ ci no. Dottijo fo, iri kwaara wane. A ne, to day ifo se? Ay ne kaŋ se ay na wazifa naŋ. Ni na wazifa naŋ no? Ma haŋ kaŋ ma ga ka. A ne, hala ni na wazifa naŋ no? Ay ne ay na naŋ no. A ne ifo se? Ay ne ay di mate kaŋ annabi ne i ma salaatu daŋ annabi ga da. Ay di mate kaŋ annabi ne i ma astagfirullah te da. Ay di mate kaŋ annabi ne i ma la ilaha illallah te da. Wo-din dumo no ay go ga te. A ne to, a ne manti ni ga hakiika kaŋ wo-din yaŋ kulu annabi k'i ci? Ay ne oho. A ne to, yaadin no annabi ne wuddo wo, boro kaŋ na te bora si ton. Ay ne a se wallahi ay wo mana faham do-din, ay mana di a se daliili. Zama annabi ne, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu, a ne ay ma naŋ zaagayaŋ ga yaŋ go ga wo-din ci. Wallahi yaadin no a ci. Way zaagayaŋ ga yaŋ go ga wo-din ci. A ne nga wo, nga ka no, nga di no, da bora mo nga laabo kulu se, hambara da seeko wo ka, bora ga yadda. A binde a mana ka ay ma ga. A ka ka faasu no, a ga ba ka dira no, a mana bay kaŋ ay no na paleŋo te, kaŋ naŋ iri nda nga kubay. Kulu a cabe kaŋ way ay ma ga no nga ka. Da a ka ay ma ga, manti za cino no a ga ce. A ne i mana ne kala sanni fo go taalimu ra, wala? Kaŋ taalimu ga ne, taalimu koyo. A ga ne, annasu rajulun wa nisfu rajulin wala shay'a. Borey wo, alboro kubante go borey ra, alboro jare go borey ra, afo go borey ra kaŋ ga wo manti alboro no sam. Farrajulu man lahu ra'yun sa'ibun wa yushawiru. Alboro kubanta ka ci boro kaŋ gonda lakkal, ra'ayi kaŋ da a na laasaabu a ga du cimo, da a tun hay fo se mo a ga saaware. Wo-din ka ci alboro kubanta. Nin kaŋ gonda ra'ayi kaŋ da ni laasaabu ni ga du cimi, da ni tun hay fo se mo ni ga saaware. Ni di? Wa nisfu rajuli man lahu ra'yun sa'ibun walakin la yushawiru. Alboro jara nga ka ci boro kaŋ gonda lakkal, ra'ayi kaŋ da a na laasaabu a ga du cimo, amma da a tun hay fo se a si saaware. Aw yushawiru walakin la ra'ya lahu, wala binde bora, da a tun hay fo se a ga saaware, amma a sinda ra'ayi, lakkal kaŋ da a na laasaabu a ga du cimo. Bora din alboro jare no. Wala shay'a man la ra'ya lahu wala yushawiru. Amma wo kaŋ manci hay kulu alborey ra, nga ka ci boro kaŋ a sinda laasaabu kaŋ da a laasaabu lakkal a ga du cimi, koyne mo da a tun hay fo se mo a si saaware, nga wo manci hay kulu. Yaadin no taalimo koyo ga ne. Kulu a ne, ay mana ne kala, sanda a ga ba nga ma i boŋo bare, a ga miila i si sanno din bay no. A ne, i mana ne kala boro hanna, boro kubanta ka ci boro kaŋ a gonda lakkal, da i na cabe mo a ga ta. A ka gar i mana ne kala bora, a gonda lakkal, da a tun hay fo se a ga saaware. Kulu nga wane, a gonda lakkal, da i na cabe mo a ga ta. Way ma ta nga caba. Me koonu no boro ga ma cabe ta. Doŋ ma daliili no a ga ay no me. A ma kande ay se daliili, a ma kande ay se daliiley, kala a m'ay gazandi. Ay bumbo ma di cimo ga ay ma yadda me. Amma kaway do tijitaray yaamar yaŋ ay ma yadda hawo ra. Mate no a te ga te? Kaŋ a na sanno ci, to, Abdullahi din ne ay se ma, i mana ne kala boro kaŋ gonda lakkal, da a tun hay fo se mo a ga saaware. Amma kulu se go no bare a ne, boro kaŋ gonda lakkal, da i na cabe mo a ga ta. Nda Abdullahi bumbo no na wo-din bay. A ne, way, nga wo, nga mana ay hã ay ma kande daliili kulu. Zama nga wo go ga ay yaamar no. D'ay ta kay ay boŋ ma ka no, d'ay mana ta mo, to. Ay ne, ay si ne a se ay ta, zama ay mana ta ay bina ra. D'ay ci a se ka ne ay ta, d'ay deene zo a se ay bina ra, yaadin ga a te munafikitaray. Ay ne, innal munafiqina yukhadi'una Allah, a ne, wo-din zaagayaŋ ngey wo go ga ci. Ay mana. Hay kulu kaŋ ay ne ay ga caw, a ma ne zaagayaŋ ngey go ga ci. Doŋ a ma ne ay ma caw, ay ma fassara, da fassara mana te a ma hanse, wala manti yaadin? Nga wo, hay kulu kaŋ ay ne ay ma caw, a ma ne zaagayaŋ ngey go ga ci. Kala ay ma ne day ay yadda. Ay ma waasi mo, za meetarey, za borey kulu kaŋ koy goy, i kulu go ga ay batu, i ga ba i ma ma, ay ma ne ay yadda. Sohõ ay ne, to, za day kaŋ ya-cine no, ay wo miila daliili no iri ga care no. Yaadin ga za day kaŋ daliili si no, ay wo i ma te ay se batama ay ma bisa. Boro kulu mana saala ay. Boro kulu mana saala ay borey ra. Sohõ ay kay, ay ne mate no ay ga te. Boro kulu kaŋ ay moyzo kaŋ bora ga, a ma ne yadda. D'ay na boro guna ne haray, a ma ne yadda. D'ay na boro mo guna ne haray, a ma ne yadda. Kala ay si boro kulu guna, fuwo beena day ay ga guna. Ifo no ay ga yadda nda batama kwaara ra? Sohõ ay laasaabu, borey wo si ay no batama ay ma fatta. I ne, way da seeko ga salaŋ, ay ma si salaŋ ka ye ta ga. Ay ma dangay day da a salaŋ, d'ay ga ta ay ma ta, d'ay si ta mo ay ma naŋ. Ay ne i ma te ay se fondo ay ma bisa, boro kulu mana saala ay. Sohõ, ay laasaabu, ay ne annabi mana ne kala, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Irkoy, a si guna koy araŋ asuurey ga, a si guna koy araŋ gaahamey ga, amma araŋ biney no a ga guna nda araŋ goyey. Yaadin ga, boro ma salaŋ haŋ kaŋ ga naŋ boro ma du ka fatta jama wo game, i si koy boro kar-kar laalo. Sohõ, ay ne, to, a ma ta duwawo. Ni yadda? Ay ne, ta duwawo. Ay mana ne a se ay yadda ba, amma nga wo yaadin no a faham nd'a. Sohõ a ne, to, ay ma kande ay kamba. Zama za day kaŋ ay ba, ma ay jin ka wuddo sambu hino ay ma taŋ. A ne ifo din kamba, a na nga sanniize yaŋ ci, a na taŋ. Ay ye ka ne ay ma kande ay kamba, a ne ifo koyne, a na nga sanniize yaŋ ci, a ne, to, Fatiha nda Salatul Fatih. I caw i tun, a ne, to, sohõ a ma waazu, a ma jingarandi. Wo-din banda boro kulu ma si koy ka ne nga na doole no fa, nga na cabe no a ta. Ay ne, ni si bay haŋ kaŋ go ay fundo ra. Ay bina ra. A soobay ka sifa, a soobay ka sifa, a soobay ka sifa. Sohõ, seeka fondo goy bora kulu, seeka fondo goy, seeka fondo goy. Ay wo ay mulmul ka fatta. To, borey kaŋ go ay banda, ngey wo, sanda ngey mo yadda ay banda. Kaŋ ay fatta no ay ne i se, wallahi ay mana yadda bo, ay ba day ay ma kom no. I ne, ifo se ni wo-din te? Way haŋ kaŋ se ay mana kay day, haŋ kaŋ ga te kulu ma te. To, sohõ, seeko mo tun a go ga koy, i go ga a dum. Kulu seeko ne, way, ay ma furo borey jine, i go ga zikiri. Ay ma furo i jine, i go ga zikiri. To, ay go ga furo i jine da kippeyaŋ. Sohõ ay go ma a go ga ne dottijey se banda, ay mana to nangu kaŋ ay ga mongu borey se. Ay ne ni si bay haŋ kaŋ go ay bundo ra. Wallahi. To, tafsiro din lokaco ra, nga no iri wayme fo a na nga hincin no ay se. A na sargay ga. Sohõ hincino din no ay gonda anniya ay ma neera day ay ma feeri. Zama seeko, ay cabe seeko se kaŋ guna ay wo, ay si Tijjaniya te. Manti Tijjaniya ibartaray no. Ay wo da i ga ba laabo bumbo no ay ga naŋ. Ay koy ka Irkoy gana. A ga bisa ay ma goro Tijjaniya ra. Ba ni koy ni ka, boro kwaara wo boro sanni day no. Ba ni koy ni ka. Ni faham? To, nga se kaŋ i fatta, ay wane mana yadda din, handa hane, iri kwaara baaba, a koy waazey habu boro yaŋ do. A na ham yaŋ day kande ay se da farhã. To, waati kaŋ i na seeko dum ka ye ka ka, kulu ay ne Muktar din se a ma konda hincino din habu. A ma konda hincino din ka neera habu. A koy habu, hincino mo mana day. Ba dala say-say kala dala 30. To, mooto koy fo ga fun Ɲamay ka ka iri kwaara ra, semeeno ra ka sorro hinka cine. To, nga wo go, sokorba no a kay lokaco din. Sokorba no a kay, nga wo mana ka hu ka bay haŋ kaŋ go hu. Yaadin ga nga wo day koy a do, a g'ay daŋ nga moota ra konda Ɲamay. Nga wo si ga bay haŋ kaŋ go ga te. To, nga day no ay wo tun day 30 ay ziiba ra, ay ka furo a moota ra koy Ɲamay a kwaara. Zama a si ga bay haŋ kaŋ go ga te hu. Ay go a kwaara, ay go a kwaara kala a ka hu, a ma laabaaro. Hala ba a ka hu, to, a izey. A izey no ga ne a se, ay te Izala izey. Boro kaŋ ci a ga sobo-sobo yaŋ fo dumi. Kina a ma ne a se, way borey kaŋ si ba ay no go ga ne ay te Izala izey, ga ba ngey m'ay valeur zeeri no. Nga wo si ga bay, wiiza cimi day no ay te Izala izey. To, sohõ ay ga bay kaŋ laabaaro ga to a do. Da laabaaro to a do, hala a g'ay gaaray nga kwaara no, wala mate no a ga te? Sohõ ay koy, ay hã Malam Yahaya, sanda Izala izey do, i ne cabe Malam Yahaya, i go Wadaata jarga din. Ay ka Malam Yahaya do, ay deede a se mate kaŋ te. Hakikatan mo, iri borey kwaara day go, ngey mo day ga ci Tijjaaniyey. Wallahi, i mana bay mo kaŋ ay fatta Tijjaaniya ra. Da i bay mo, ay ga bay kaŋ i g'ay fitina ngey windey ra. Ay ga ba Izala ize kaŋ kwaaray ga lamba, Izala ize kaŋ kwaaray ga lamba. Hala i ga koy ga bay. Sohõ mo ne ngey ga di care. Ay si bay i mana yadda ay ga no, ya day mana saala ay. Ay ya go no day kala iri kwaara ɲa n'ay hamnay ga ka noodin kaŋ da day ay mana ye ga ka hu, nga mo ga furo saajo ra. Sannan nga mo nga lakkalo ga koma nga ga. Ay koy ay ci Malam Yahaya se. Malam Yahaya ne, to, sohõ kay za day kaŋ a n'ay hamnay ka ay ma gana ka ye. Ay ma koy hu, amma hala abada ay ma si furo windo ra. Sohõ ay ye ka gana ka hu. Kaŋ ay ka hu, ay sinda coro kulu. Boro kaŋ iri nda gonda corotaray waati din, da a ka kay yaamar day wangu corotara ma sara. Boro kaŋ no ay koy faakaaray, da a ka kay yaamar day wangu corotara ma sara. Waati din day go ga goro, iri windo ra gonda milɲa beeri fo no. Day go ga goro milɲaŋo cire, borey ka goro jama ay do, iri ga addiini sanni te. To, sohõ boro kulu si ay do, ay hinne no go ga goro. To, wayborey da i go dayo boŋ ga hari candi, kulu i g'ay fonnay ay go ga goro. To, wo-din no ga iri borey hẽenandi koyne. Ne guna haŋ kaŋ ra ay koy kay boŋ da. Ha? Yaamo yaamo, ni gonda ni darje, ni gonda ni ya, ni gonda ni ya, ni koy hayo, sohõ ni borey kulu no fun ni do. Sohõ boro kulu si no kaŋ do day faakaaray hanno ga te. Sohõ i ne, hey, kwaara wo boro ga naŋ day no. A si goro me. Ba ni ga ba garaw, ni si du boro kaŋ ga ni garaw. Ya ni ga boro ga dira day no. Sohõ ay dira, ay ya go no kala ay ma i ne wiiza Loogu gonda Izala ize yaŋ. Loogu kwaara ra. Ay ka, ay hã, ay hã, ay hã. Kala ay koy ga di ngey mo saadin cine kwaara tanda no i te, tanda ra no i go ga jingar. Ay koy noodin, ay gar alfaga fo go ga tafsir. Cino kaŋ ay to noodin gar alfaga kaŋ go ga tafsir naaru. Sohõ ay no na tafsiro te cino din ra. To, sohõ ay goro noodin Loogu ay te jirbi yaŋ. Ay na hayo si te neewo da wo, Loogu wo manti naari may. Boŋ cindo boro si a te ga goro neewo da. Sohõ ay laasaabu nduɲɲa ra, man no ay ga koy, ay si nangu kulu bay da manti Ɲamay. Ɲamay mo kaŋ ay ne ay ma zumbu Izala izey kwaara, ba afo mana saala ay. Sohõ ay ne to, Za gayyaŋ kaabu koyey wo, gaawu borey day no i ga ne gonda kaabey. Ay no te gaawu no ay ga naaru koy. Boro kulu ma si bay mo nangu kaŋ ay koy. Da ay koy gaawu mo, da a mana ay ga, ay ga bisa no koy nangu kaŋ boro kulu si ma ay mallay. Sohõ ay tun Looga ay koy Balle Yaara, Balle Yaara habo hanno. Ay goro noodin Balle Yaara, kala Balle Yaara habo ka. I cabe kaŋ da boro ga koy gaawu, kala boro ma koy Baani Bangu. Yaadin ga Baani Bangu mootey kaŋ ka ka habo ŋwa, ay furo mootey din ra ka koy Baani Bangu. Ay ka zumbu Baani Bangu, ay si boro kulu bay. To, ay ka zanka fooyaŋ do, ay ne i se, man no Izaalayzey go batama ra? Zama i ne noodin no Izaalayzey nga nda soojey yanje, Izaalayzey na soojey wi. Kulu ay wo miila hala i gonda baaza noodin no. Ay koy, ay ne zankey se, man no Izaalayzey go? Zankey dira kayna, i mana ne ay se hay kulu. Boro kaŋ i hã kulu ga di kayna day no. Ay ne, hey. Ay binde di boro fo kaŋ iri nd'ey no ka care banda ka fun habo do moota ra, ay binde di a ja ga. Ay n'a gana kala a kwaara, ay kani a kwaara. Ay bi ka tun handi han Nizer borey go ga jingar, zama meehawo ra no. Kaŋ Nizer borey go ga jingar, iri wo, iri furo Mali mootey ra, iri koy kwaara fo ra kaŋ se i ga ne Adaram Bukka, si Asmooru hirro. Adaram Bukka. Yaadin ga, Baani Bangu nga nda Adaram Bukka gama ra no Mali nga nda Nizer hirro go. Noodin mo, ay hangasin fo, noodin mo balli ciray koonu no. To, ay hangasin fo kaŋ iri nda koy care banda, kaŋ iri nd'ey no te mooto fo, kaŋ kuuru yaŋ no a ga sambu konda Najeriya. To, nga mo, nga no ay gana koy ka zumbu i kwaara. Ay te jirbi yaŋ noodin. Ga ay furo mooto ka Minika. To, Minika no a cindi ay se 800. 800 mo si to kande boro Gaawo. Sohõ mate no ay ga te? Ay hã, i ne Nizer boro fooyaŋ go noodin, ay hã koy i kwaara, i kwaara no ay zumbu. Ay goro noodin jirbi yaŋ, kala mooto beeri 10 tonne fooyaŋ go ga koy noodin, kaŋ yaŋ na feeji yaŋ sambu. Yaadin ga boro ga hin ka ni no nooru kayna boro ma kaaru moota guurey boŋ. Ay ka i do, ay ne ay 800 araŋ ga ta, araŋ ma konda ay Gaawo, i ne ngey ga ta ya. Sohõ iri ka ka tun, ay na nooro no i se. Hari gu jaw waate. Iri to Asongo, Asongo no iri kani. Moota boŋ beene day no iri wo kani. Jirbi ga te no. Hari gu. Waate din iri bi ka tun iri ka Gaawo. Ay ka Gaawo, ay si boro kulu bay Gaawo. Ay wo miila bora kulu kaabu koyyaŋ no. Ayya. Ay ka habo ra, ay di kudu kiize haagante, dundiize haagante, ay bino na sarayaŋ fo te. Ay ne haray laala no ne wo. Sohõ boro kaŋ ay hã ay ma ne Izaalayzey do, sanda i si bay no. Wiiza ngey wo si Izaalayze bay. Sanda i si ci i se Izaalayze, sanda Izaaley kaŋ go no, i si ci i se Izaala. Waati din ni, ay cabe i se kaŋ kaabu koyey man no i go. Nga Kuwait jingara kaŋ go hattaray haray. I deedandi ay se. I ne jingaray fo go taray haray, ay ma koy noodin ka hã. Noodin no ay koy, ay na Gaawo borey gar, alfagey go noodin, Izaalayzey go noodin, madarsey go noodin. Noodin no i n'ay zumandi fu fo ra. Ay ne, wallahi, ay wo neewo si ay ga, ay wo go ga bisa no. I ne, wallahi, jinde ay koy, ay si ma sanno, ay si ma i sanno. Yaadin ga doole ay ma ye day ka ka ye Ɲamay. Ɲamay Izaalayzey go no, ay ma koy day noodin, ay ma Irkoy gana ka marga nd'ey. A ga bisa. Sohõ ay ga bay ngey mo i si yadda boro ga, ba boro koy ka ci i si yadda boro ga. Yaadin ga hala sohõ kayna follonka ra day no boro ga koy goro. Sohõ i hin ay. Sohõ i bumbey, i du ay se mooto nooru, i n'a no ay se. Sohõ ay gana ka Ɲamay. Kaŋ ay ka Ɲamay, ay koy zumbu ay fu koy zeena do day, iri kwaara bora. Kulu nga no, way ifo no a ne ay se. A ka ka ne way, tira fooyaŋ no i samba nga se coota, nga ga ba ay ma nga dumi tirey din ma ga, iri ma koy coota, iri nda nga. Ay ne a se a ma naŋ iri ma koy, boro no kaŋ si koy coota me za hano, amma a go day ga wo-din ci ka ma haŋ kaŋ ay ga ne. Ay ne a se a ma naŋ iri ma koy. Ay ye ka dangay yaadin, koyyaŋo mana te. Ay ya koy Malam Yahaya do, kala ay na Khalid gar, Khalid ka noodin. Khalid go ga goro Malam Yahaya faada ra. Khalid, iri ka goro. Sanni kulu kaŋ a ci no ga boro haarandi. Ay za ka haaru, ay za ka haaru. I ne boro Togo boro no. I ne Togo din, Izaalayzey gonda gaabi noodin. Wallahi, sunna gonda gaabi Togo. Ay laasaabu ay bina ra, yaadin ga noodin no boro ka. Sohõ, wo-din banda ay mana di Khalid koyne. Lokaci banda ay ne soola soola yaŋ te, sohõ ay tun. Ay sinda mooto nooru. Ay ka Dooso. Ay ka Dooso, Dooso boro fo ceeci ay se mooto, ay ka Gaya. Gay borey ceeci ay se mootey ka Malanville. To, Malanville, ay ye ka koy Izala izo do koyne. Ay cabe a se bon kaŋ no ay ga ma. Wallahi, ay ne a se, wallahi, fuusu koy, zama ay wo kay, ay di bon bon di ay. Kaway ay wo nangu kaŋ ga lamba day no ay go ga ceeci. Sohõ noodin no ay di boro fo kaŋ Kandi boro no. Kandi bora din, nga no ne, ngey boro yaŋ go ga Kandi, ay ma gana ka waazu i se. Hala ba ay ga bisa ka to Kotono. To, noodin no ay koy waazu i se, ay cabe i se nangu kaŋ ay go ga koy da ifo ka ci ay alhaalo. I du ay se mooto kala Kotono. Kotono, ay furo mooto ka neewo. Ay ka, i kande ay ka zumandi Télécom jingara do, ay si boro kulu bay. Seeku Halid kay ay di a. Ɲamay mo, i kande ay se Muktar Sanni, Muktar Yeeni, nga mo i cabe kaŋ yaadin day no, nga mo nga nda nga borey te, nga mo Togo no a koy da goray. Yaadin ga Muktar wo ay ma a maa no, amma Seeku Halid wo ay di a no. Amma i boro hinka maayo day no ay kande neewo. Zama Muktar yaŋ do ka ci Yeeni, noodin ka ci kaayi kwaara. Yaadin ga day di Muktar ay wo ay muraado se. Day di Seeku Halid mo kaŋ ay ban ka di nga mo ay muraado se. Nga mo ay mana ci a se kaŋ ay go ga ka a do. Amma ay bay day alhaalo, hambara ay ga hin ka ka a do a ma te ay se fu koy. Sohõ ay ka ka zumbu noodin Télécom, ay si boro kulu bay. Ay soobay ka hã, ay soobay ka hã. Boro fo ma ne port no a go, ay ma gaaray port. Boro fo ma ne ay ma ye day ka Asigamey, yaadin, yaadin. Kala ay du boro fo. Ay si bay boro kaŋ no. Bora ya day handa no i ne, guna, ay ma guna boro wo, a kwaara day no Seeku Halid ga waazu almaari. Amma ay mana bay boro kaŋ no. Amma i n'ay cabe handa ne. Bora din no n'ay sambu, ay si bay Buuba Maala no n'ay cabe din wala boro fo. Ya day i n'ay candi kala i konda ay Seeku Halid do, a go habo ra. A n'ay daŋ nga sofeero kambe ra, Tamimi din, a ne a ma kande ay neewo, nangu kaŋ Yahuza yaŋ go ne fuwa, nangu kaŋ i ga ne windi fumba. Noodin ay ka. To, ay Togo gora sababo no. Sanda wo, sohõ, ifo, iri wo, iri borey ga bay. I ga bay haŋ kaŋ te iri nda ngey game. Amma i baafo boro ma bu, i ma soobay ka salaŋ borey se ka ne, ya no te, i ma soobay ka taari. Nga se ni na sanno wo ci, yaadin ga borey ma maa wo kaŋ te, ba bora ma nangu fo, bora ga bay kaŋ ay bumbo hakiika no. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba taari fo no ay mana daŋ. Da day manci ay lakkalo no sansan hay fo ga kay, ay kay mana haw ka taari ay wo ra, ba ce fo. Nda Irkoy subhanahu wa taala ma iri fahamandi. Yaadin ga, ne no iri ga gaayi. Nangu kaŋ iri du day, Irkoy ma iri no sufura, ma naŋ iri ma nafa nd'a. Nangu kaŋ iri hatta, Irkoy ma yaafa iri se. Irkoy ma iri cabe cimi, a ma iri gaakasinay, iri ma bay kaŋ cimi no, a ma iri gaakasinay, iri ma a gana. Irkoy ma iri cabe taari, a ma iri gaakasinay, iri ma bay kaŋ taari no, a ma iri gaakasinay, iri ma mooru taaro. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام.